Ok, hnub no ua cov ka na vam, cov kab lias no, no xim liab, xim liab ua tau lawm tab tom yuav coj pem hau. Ib pliag ua hau tau mas rov qab thaij rau nej saib yom. No ces ua lawm qhov no, xim liab, no yog xim ntsuab, ua lawm cov no lawm, tseem yuav pais ua cov ka na vam no yom, no yog ua kab lias. Ces ib pliag kuv mam li pais ua cov, thaum kawg laib cov ka thiab no ces rau qhov tsis muaj leej twg thaij na ces yus ua yus ces yus rov qab thaij yus xwb. Ces tsis muaj leej twg thaij rau kuv ces kuv muab luam tau na yom, kuv luam tau ces kuv mam li los thaij. Ces ib pliag kuv mus ua cov ka na vam tag kuv muab tso tau kuv mam rov qab thaij rau nej npis khaws tsis muaj leej twg es thaij kuv na yom. Thaij thaum kuv ua ces yog thaum kuv thaij ces tsis muaj leej twg, es thaum kuv los thaij ces tsis muaj leej twg ua, ho yog kuv ua ces tsis muaj leej twg thaij na ces tam sim no kuv yuav mus muab hau yom, kuv hau cov no tag ces kuv mam hau ka na vam. Li ntawd xwb, ok, ib pliag kuv mam rov qab los thaij ib qho ntxiv mas muab tso nej saib os. Ok, ntawm no yog cov qe qab yom, qe qab ces kuv tso xim purple, yog xim dab tsi, los Hmoob xyov hu cas tab sis xim purple. Ok, all ready. Ces no yog qe qab, ces ntawm no yog es coconut, ces no yog cov ka na vam xim liab, no yog xim ntsuab, ces no yog cov kua na vam, kua sugar, ces no yog cov ka, cov ka zoo nkauj heev, dawb paug ci nplas xwb noj mas qab tshaj. Yep. Ces qhov no qhov kuv tov tau lawm, qhov no qhov kuv tov tau ntxim qab tshaj plaws na nkawd na, muab tov tau no zoo nkauj mus no na, ok. Tov tau zoo nkauj tag kev no, zoo nkauj tiag, ua no thiaj ntxim qab os yom. Tsis nij kov me ntxhais, tsis nij kov, ok. Kuv tus me ntxhais tsis nij kov mas mim muab ntaus rau hauv lub cup rau nej noj, ok, los yog nej noj hauv lub plate, the plate on the cup. Zoo nkauj qab heev, tsis qab ntxiag xwb. Kuv tso lab coconut ntau zog nws dawb zog yom. Qab heev, zoo nkauj heev yom. Yam zoo nkauj heev. Ces saib li hov, ok. Ces saib li hov qhia nej tas kuv ua tau na yom, tsam no yog cov no yog ka na vam, ces cov no yog es qe qab, ces qhov no yog ob qho nram no mas zoo nkauj tag kev, ua lawv cov es kab lias mas zoo nkauj tag kev. Twb muaj cov do rau pem lawm yom. Zoo nkauj heev. Tsis muaj tus thaij thaum yus ua li ces yus thaij tag ces yus mam los qhia nej no xwb. Vim busy rau ob tug me nyuam busy monkey no na, ob tug me nyuam no busy rau ob tug no heev yom. Busy ces ua li no xwb. Tsam no yuav coj nej mus nrog es kuv tus me ntxhais wb noj na vam. Ok, me ntxhais tsis nij kov lawm, ok. Ok, no kuv tso noob toov laj thiab, ka na vam thiab, kab lias thiab, xim ntsuab thiab xim liab. Qab tiag tiag lawm, qab tshaj plaws na. Qab tshaj plaws, leej twg tsis tau txawj ua ces mus ua noj. Ob peb hnub no muaj muaj kab mob khov los nas ces khov khoob li ces los ua na vam noj na, ok. Nrog kuv noj ua ke no yom. Li ntawd yom. Ntawd xwb, bye. Ok, cov tov na vam tau lawm, qab heev. Tsaus ntuj, qab tiag tiag. Na vam qab mus no thiaj li os, noob toov laj thiab, ka na vam thiab, kab lias thiab, qe qab thiab. Qab mus no. No no vam. No vam nyob no yom. Nrog kuv noj no vam nawb. Tsis muaj dab tsi tua ne. Noj no vam nawb tsoom phooj ywg nawb, nrog noj no vam, noj no vam qab tiag tiag. Qab tshaj plaws li. Qab tshaj plaws. khaws ntawd taub hau npam.